Yo, a croeso I Dom yn Dangos. Heddi, fi yma'n Aberteifi, yn fyna yw un o'r premium jean makers yn y byd. So let's go, party, edrych ar bach o denim, Fi nawr yn y ffatri Hiut, hefo Elin sydd yn gwybod popeth ni angen gwybod am denim. Yn y building hyn, mae jeans wedi cael ei wneud ers blynydde maith, with cwmni mawr enw Dangos. Fe gaiodd nhw. David y Clare wedyn yn moyn i dre i ddod nôl i wneud jeans eto. Na siwt â chi o'n i ma wedyn. Mae sawl un wedd yn gweithio i Dangos dal i fod yn gweithio ma. A wedyn beth i ni'n wneud nawr i dod mewn ar rhai ifanc y dre i ddod i ni cael dysgu'r sgil iddyn nhw. Da chi aid ati yn y cutting room, ti'n gael gweld fel mae fe'n cael ei dorri. Beth mae Rob yn neud, yw torri single ply. So mae hwn yn special order. Dim ond un o'r rhain i ni'n mynd i wneud. Beth nhw'n specifically gofyn am? Nethon ni un wrthos diwetha, fi credu bod e'n 40 inside leg, achos bod nhw'n moyn turn-up mawr. Turn-up, mae'n parachute fyna. Y sgil i fy'n rownd. Yeah, I know, o'n i jyst yn edrych ar fel, what? Sut ydych chi'n neud fel y gwahanol siapau, oherwydd, obviously, mae'n skinny, straight leg. O'r cutting. O'r cutting, so dyna lle y siap yn dod. Claudio yn mynd i torri nawr gyda beth ni'n galw'n ban knife. Jyst ti'n gweld fan hyn, faint mor gloiach yw i dorri gyda hwn. Ond so ti'n gallu gwneud single garment gyda hwn, achos mae fe'n torri tri. Ond mae'n gallu gwneud mwy. Mate, all I can do is applaud you as well. So mae fe gyd yn dechrau fan hyn. Natalie sydd gyda ni fan hyn. Sut ti'n neud? A mae Natalie yn prepo'r gwaith iddon ni i winio, so mae nhw'n neud e'n rwyddach i ni i chwarae popeth da'i gilydd. Okay. Beth mae Jill yn neud fan hyn nawr yw ofalocor ochr i stopo'r garment i ffreio. Mae Tracy mynd i hau'r leg seams lan, so fel ti'n gweld nawr, mae fe'n dechrau dod i edrych fel par o jeans. Mae'r cyflymder, maen nhw'n neud e'n crazy. Nawr mae'r bac yn dechrau dod i edrych mwy. Yeah, yr siap, mi'n gallu gweld e fyna, efo'r offer. Wow. Sut ydyn ni'n cael y lliw denim? Na, lliw hyn yw'r rhain. Oh yeah, obviously yr haf, yeah. Yr haf yw'r rhain. Summertime. Mae pob machine yn unique i un part o'r garment. Botymau a rivets. Let's go. Risk assessment, 0. Yn gyntaf be ni'n neud yw, ni angen cael yn awl a mae angen fod yn ffeisio lawr, oherwydd obviously perfection, luxury. We need to show the world that we care. Gwthio fel lan mewn i fyna, fel hwnna, ddim fel hwnna, ala sy'n eiliad. Y denim, premium, a darnasa. Not on target, ond am tro gynta, it's not that bad. Mae hwn fod yn syth, a mae'n fod yn, yeah, I messed up a little bit. Dyla'r un yma fod actually yn simple, so os fi methu wneud hwn, wedyn fi ddim efo future. Nothing happened. I'll take that, that's decent. Anna, decent. Beth ti'n meddwl? Allan o 10? Strong 7. Oh, good try. Gael mynd o hyn. Diolch. Fi fan hyn nawr, efo Sara, sydd yn un o'r designers, os na rhywbeth crazy ti wedi dod trwy, rhyw crazy design. Ni'n gweithio gyda gwahanol artists ar y foment, mae hwnna'n really fun. Ar un ni'n gweithio arno nawr, mae hi yn peinto denim, a wedyn ni'n mynd i wneud kind of exhibition, a wedyn bydd ti'n gallu dewis pwy bynnag art piece ti moyn, a troi hwnna mewn i jean. Oh, wow, really? Yeah, so mae hwnna'n really exciting. So mae'n really nice fel collaborator gyda pobl arall a gweithio dyn nhw a fel gweld beth ni gallu dod lan. Mae unrhyw cwmni sy'n gweithio mewn fashion yn rhoi impact ar y byd rhyw ffordd, ond ni'n really trial helpu i ddim fod fel la. So ni'n neud y no wash club, free repairs, popeth fel la. So trial fel educator customer fyd sy'n actually challenge mawr ond really exciting i gallu fod fel un o'r leaders sydd yn helpu nhw wneud na. Faint o jeans sydd actually'n cael ei creu fan hyn then? 200 a week. A faint mor hir ydy'n dechrau, start to finish? Un person yn neud e, mae fe halaf ti just tan 2 awr. Wow, just 2 awr? Yeah. Really? Yeah. A wedyn ar y diwedd ni'n seino'r garment, bod ni wedi neud e. So Be, person sydd wedi neud e, maen nhw'n seino fe? Seino'r garment. Oh wow, so nice little personal touch from that, awesome. So, ni just i gorffen yn Factory Denim Hiut fan hyn, a mae wedi fod yn amazing experience. Rhoi Cymru ar y map, a fi wedi dysgu popeth fi angen am denim, so os fi angen dechrau rhywbeth lan hefo denim, I'm gonna do it. So diolch yn fawr iawn, peace out, a fi'n mynd gartref nawr.